Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Ndi khou vha lumelisa vhoṱhe nga dzina ḽa mutshidzi washu ane a vha Murena Yesu Kristo. Amen. Mma na baba, ndi pfa ndi tshi livhuwa zwihulu nga zwoṱhe zwe vha nnyitela zwone. Amen. Bazalwane, nṋe ndo vha ndi sa kholwi uri ndi nga kona u dovha hafhu nda ima. Nda ima fhanoni phanḓa nda amba. Amen. Ndi na almost 3 weeks ndi mediclinic Lephalale. Hafho he nda vha ndi hone ndo vha ndi sina family. Ho vha hu sina muthu ane a ḓa a nṱola wa hashu. Amen. Amen. Mara fhedzi baba vha tshi mpfonela vhusiku na masiari, vha tshi nṱola vhusiku na masiari, vha tshi pfa zwe nda vha ndi tshi khou femisa zwone. Ndo vha ndi tshi nga ri u hoṱola hafhanoni vhathu vhoṱhe vha lila. Ndo vha ndi tshi ri u hoṱola wadi yoṱhe makhuwa vha mangala, makhuwa vha lidza dzibele vha tshi vhidza madokotela, vha tshi vhidza manese. Ndi tshi tshekhiwa a huna na vhulwadze na vhuthihi vhune vha vhu wana. Mara fhedzi ndo vha ndi tshi khou fema nga oxygen. Ndo vha ndi tshi khou tshila u konḓa vhazalwane, ndi tshi khou tshila u vhavha. Mediclinic u ya ḓura, ndo vha ndi khou badela tshelede nnzhi. Nda vha sumbedza statement tsha mediclinic uri wo ḽa vhugai, vha nga si tende within 3 weeks. And then after then vha mmbudza uri ndi na depression. A thi na depression na nthihi, vha khou mbona ndo khwaṱha ndo to rali, a thi na depression na nthihi vhazalwane. Mara fhedzi madokotela ngori vha vha si tsha ḓivha, vha si tsha vhona uri ho khakhea mini kha muvhili wanga, ndi tshini tshine tsha khou nḽa, ndi tshini tshine tsha khou nhoṱodza, vha vhona uri ndi khwine vha tshi nga soko uri ndi na depression, ngori thi na vhone vha khou nyaga vho tshelede. Vha nthumela sibadela tsha Unicare Polokwane. Cause medical wanga wo vha u sa tendi u nkhavara uri ndi dzule Unicare for only 3 days. Ye nda i dzula Unicare ndo badela 10,000 something vhazalwane. Amen. Ndi tshi lila vhusiku na masiari, ndi tshi lila ndi tshi ri mmawe nṋe heinoni bulege heyi ine nda isiwa khayo, vhathu avho vha re hafhanoni ndi vhathu vho ṱangana na mihumbulo, vhathu vha re hafhanoni ndi vhathu vhane vho ḓiswa nga zwiṱirese, vhaṅwe vho lovheliwa, vhaṅwe vha khou balelwa u tshila na uri vho ṱaliwa. Mara fhedzi nṋe hezwo zwithu zwoṱhe zwine zwa khou itiwa hafhanoni a thi nazwo. Miyanga vha ri ṅwananga ndi ḓo rabela, ndi ḓo vhudza vhafunzi vha rabela, ndi ḓo ḓa nda ni dzhia afho sibadela. Dokotela a dzula fhasi na nṋe a ri, are you sure, Mrs Sikhwai, do you really want to go home? And then I said, yes, I want to go home. A ri vha khou ni dzhia vha khou ni isa gai? Nda ri kerekeni. A ri, are you sure about that, pastor? Nda ri, yes, I'm 100% sure I'm going to be healed in the wonderful name of Jesus. I'm going to survive. And then ndo ima fhanoni vhasaloni ndi tshi ri I'm a survivor. Ndo tshila nga tshilidzi tsha vhafunzi, vhafunzi vho ḓa hayani vha wana ndo ṱanganana. Vhasaloni nṋe ndi a ḓi funa, mara vhafunzi vho ri vha tshi ḓai vho wana ngoho ndi tshi nga muṅwe mukegulu ane mavhudzi anga o vha o ṱanganana a tshi kiripoto o ṱanganana, ndo dzula fhasi ndi sa koni tshithu. Ṱhoho yanga vhafunzi vho ri mpfara nda pfa ungari hu duga mulilo ṱhohoni yanga, nda pfa hu tshi khou fhisa nga iṅwe nḓila ye nda vha ndo omelela tshanḓa tsha vhafunzi. Nda omelela tshanḓa tsha vhafunzi nda ri vhafunzi hafha, hafha vhafunzi, vhafunzi ṱhoho yanga i khou duga, ṱhoho yanga i khou swa, vhafunzi ndi khou swa, vhafunzi kha vha tou ntshela nga maḓi. Vhafunzi vha rabela, vhafunzi vha rabela, vha rabela, vha ri Nancy ni khou ḓi pfa hani zwino? Nda ima nda thetshelesa muvhili wanga, nda ri vhafunzi thi tsha pfa tshithu, thi tsha pfa tshithu vhafunzi. Mulilo wavho u khou mphisa, zwi amba uri zwithu zwo vha zwi khou bva. Mulilo wavho u khou duga kha ṱhoho yanga, zwi amba zwori zwo vha zwi tshi khou ṱuwa. Nda ri ndo eḓela vhusiku nda lora, ndi khou lora ndi khou swa nga ngomu nḓuni, ndi ri heish imani ndi to bvela nnḓa ndi yo rwiwa nga muya, ndi dzule tshitupuni ndi rwiwe nga muya. Nda ri ndo dzula tshitupuni ha bvelela iṅwe ṋowa khulu, zwi khou nḓela muloroni. Ha bvelela iḽa ṋowa, heiḽa ṋowa ya nkata, ya nkata lwe nda vha ndi si tsha kona na u muva. Mara fhedzi khaladzi anga na miyanga vha bvela nnḓa vha lwa na heiḽa ṋowa, vha tshi lwa na heiḽa ṋowa. Ndi tshi vuwa nga matsheloni vhasalone, nda vuwa ndi si tsha hoṱola, nda vuwa hu si tshena tshithu tshine nda khou tshi pfa. Ndo vha ndo fhiwa zwipurei zwa asthma, ndo to zwi hangwa u ḓa nazwo ṋamusi, nda ndo tea ndo ḓa nazwo uri before ndi tshi humela Lephalale mushumoni ndi ḓe nazwo, vhafunzi vha zwi rabelele. Ndi yo zwi laṱa, ndi sie ndo zwi laṱa hafhanoni toilet. Ndi believe kha uri nṋe ndi khou ṱuwa na Mudzimu Lephalale. A hu tshena na vhulwadze na vhuthihi vhune vha ḓo dovha hafhu vha ndzhena, a hu tshena na tshihoṱole na tshithihi tshine nda ḓo dovha hafhu nda tshi pfa, ngori ndi na baba na mma vhane vha nndinda vhusiku na masiari, vhane vha ri u pfa tshililo tshanga vhazalwane vhathu vha lwa natsho, vha nthusa, vha nrabelela, vha nrabelela nda ima nda to rali. Na musi ndi khou pfa ndo khwaṱha zwihulu musi ndo ima hafhanoni, ndi ri mama vha songo zwi itela nṋe fhedzi, mma na baba vha zwi itele na vhaṅwe. Vha sa fheli, ndi a livhuwa.